лун, дона ёртъяс! Талун ми тікӧд тӧдмасям Иван Васильевич Каданёвкӧд и лыддям неыджыд висьт «Сьӧлаяс бӧрся неыджыд небӧгысь вӧр-вакӧд ветлігӧн». Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы с вами познакомимся с Иваном Васильевичем Каданёвым и прочитаем небольшой рассказ из книги «Вӧр-вакӧд ветлігӧн. Сьӧлаяс бӧрся». Вӧравныд, дерт, абу кокни, унаысь кӧтасьлан, пӧсявлан, мудзлан, но помтӧм радлун шымыртӧ вӧрласьӧ сэки, кор удайтчӧ лыйны сьӧд дозморӧс либӧ мудер тарӧс. Торъя нин лӧсьыд вӧтлысьны сьӧлаяс бӧрся. Тайӧ сера пӧткаыс гулюысь абу ыджыд, но сюсь да тэрыб. Да и быть ковмӧ лоны сюсьӧн да тэрыбӧн, кор эмӧсь уна врагъяс. Сьӧла бӧрся кыйсьӧны не сӧмын вӧралысьяс, но и туланъяс, ручьяс, варышъяс. Мукӧд дырйи сійӧ жбыкнитас кок увсьыд, пуксяс коз йылӧ да дзебсяс сукылыс лапъяс костас. И аддзӧ.